qızı Edibe 1950-nci senesi Üzbekistanda, Namangan oblastınıñ Yanqurğan rayonında doğuldım. Anam, babam Baydar köyünden. Olar pek fena Vatannı sevediler, Qırım doğrusında pek çoq şeyler bizge aytıp berediler. Aqşam üstleri oturadıq avle toplaşıp. Babam da diñlep aytadı. Anam aytıp beredi onda olğan şeyleri. Ana, Baydarava türküsini nasıl kelip çıqqanını, bu yırda Ahtem degen oğlan bazara barıp qaytqanda yolda Asan degen oğlan çıqıp, onı atqan azçıq para içün. O at araba, anam aytıp bergenine köre, halqlar başlanğanlar anda soqaqlarında toplanmaya, qattı-qattı laflar işitilgen, ne olğan eken dep azbardan çıqıp baqsa, Onda balaban araba qapılar yanına eki at arabasından kelip dayanğan, bütün halq onıñ yanında eken. Varıp baqsa, onıñ içinde Ahtem'in cesedi yata eken. Soñ onı naz olğanını sorap-surıştırıp soy-sopları, anası-babası o vaqitlerde Köylerde şu olıp keçken şiyleri varıp aytsañ, olara bağışlap yır çıqara ekenler. Onıñ içün onda olıp keçken şiyleri toplap varıp ona aytqanlar. Soñ Baydarava yırı dünyaya kelgen. O yırda nasıl olıp keçkeni episi yırlana. Baydarava yırını baydarlılar pek seve. Toylarda, doğulğan künlerde çalğıçılara sımarlatıp onı yırlatalar. Mıtlaq, yırlatıp olamasalar, özleri yırlaylar bilgenleri qadar. Yel eskende sallanır selbide boyları, Bizim içün aram oldı Baydarava yolları. Asan keldi artımdan, çıqtı yanıma, Eki qanlı qurşun ile yetti canıma. Lar iñredi difek de sesimden, Qolay dügül can vermesi bu gençligimde. Bir Fatime degen qız Aqmolla degen yigitnen körüşe ekenler. O qızın anası yoq eken, babası bar eken, tatası bar eken. Tatası başqa köyde yaşay eken özüniñ qorantasından. Bu Fatime ağırayaq olıp qalğan, ne yapmaya bilmeyip barıp tatasından sorağan, Ne yapayım, tata, dep. O yigitke onı vermeye istemegenler. Soñ o tatası oña ögretken, başta bile yaylalarda quyular ola eken, olarnıñ yanında aşlavlar ola eken. Şu quyulardan aşlavları toldura ekenler, soñ adam, ayvanlar barıp aşlavdan suvlar içe eken. Var şu quyulardan birine at özüñi, bizi masqara ettiñ, dep aytqan qardaşına. Soñ o, tatası aytqan kibik yapqan. Varğan başta quyular başına, baqsa, ögünde çoban bar eken. Soñ o qaytıp kelgen, ekinci künü varğan, soñ özüni atqan quya. Oña da bağışlanıp yır yazğanlar. Ana, aqşam vardım yatmaya, saba qaytmaya, Anife totam ögretti maña quyulara atmaya. Haber etiñ Aq Mollaya, ölgenim bilsin, Sandığımdan bir tüs veriñ, közyaşın silsin, dep. Fatimeniñ baş taşı qıbleye qarşı, Fatimeniñ taş toprağı babasınıñ közyaşı. Avlejni etip, şu adamlar yır yaza ekenler. O yır yazğanlardan başqa daa tüş tabircileri de bar eken. Adamlar körgen tüşlerini barıp ayta ekenler, olar ne olacağını tüşüne baqıp aytıp bere eken. Bir qatıncıq ağırayaq eken, tüşünde körgen eki dene ayuv balası oña kelip taşlanğanını. Soñ o tüşüngen, tüşüngen, ay, varayım, sorayım, nasıl şey eken bu dep varğan tüş tabirciniñ evine. Varsa, o adam özü evde yoq eken, qızı bar eken evde. Qızına aytıp bergen, Bile-bile tüş kördim, qızım, onı soramaya kelgen edim, dep. Olarnıñ arasında orman bar eken. Oradan keçip kitmek kerek eken. O qızı aytqan, Daa qaranlıq olmağanda, keç olmağanda tez eviñize qaytıñız, olmasa yolda size eki dene qaşqır taşlanacaq, degen. O qarıcıq soñ çıqqan oradan tez-tez aşıqıp-aşıqıp evine kitkende, yoldan şu ormanlar içinden eki dene qaşqır çıqıp, oña taşlanğan. Bir vaqıtler keçken soñ, babası kelgen, qızından sorağan, Qızım, eve birisi kelgeni oşay, kim keldi, ne oldı? dep. Soñ qızı aytıvergen, Bir apayçıq keldi, mına bilejne dep ayttı, eki dene ayuv balası maña taşlandı, dep ayttı, degen. Ya sen ne dediñ? dese, Tez eviñize qaytıñız, qaranlıq tüşmegende size eki qaşqır taşlanacaq, dep ayttım, degen. Vay, pek de fena yañlış aytqansıñ. O qatıncıq ağırayaq eken, eyiz balalar bekley eken onı. Pek de fena doğru şey aytmağansıñ. Enden soñ men olmağanda birisi kelse, bir vaqıt ölejne şey yapma, degen. Nasıl masallarnı bilesiñiz? Masallar, bir dene İskender degen adam bar eken. O er vaqıt tıraş olmaya vara eken, tıraş olğan soñ berberleri öldüre eken. Kene varğan bir berberin evine tıraş olğan, o berberi de öldürmeye istegen, o pek yalınğan, yalvarğan, men kimseye bir şey aytmam degen, tiz çökken. Onıñ içün onı soñ öldürmegen Eskender. Onıñ öldürgenin sırı başında boynuzlar, kiçkene-kiçkene eki dene boynuzı bar eken. Onıñ içün o berberleri öldüre eken, adamlara bu dağılmasın dep. O berberin soñ kimseye aytıp olamağanından qursağı şişken-şişken, ne yapmaya bilmegen. Kitken dağa, nege, dağa alğan bir qamış, ondan yasağan haval. Soñ varğan bir eski quyular başına da, o quy içine başlağan havallı çalmaya istegen, içindeki derdi kitsin dep. Başlağan çalmaya, o haval Eskenderniñ boynuzı var dep çala eken. Bu şaşqan, şaşmalağan, kene çalsa, kene Eskenderniñ boynuzı var dep ayta eken. Böyleliknen o, işte, masal bite. Daa çoq masallar aytıp bere ediler, ondan bir denesi daa bir adamın Qızçıyı i oğlancıyı bar eken, qatını yoq eken. O evlengen başqa qatına, onıñ da bir oğlu bar eken. Bular balalar ösip büyügen soñ, o ögey ana özüniñ oğluna bu qızçıyı alvermeye istegen. Qızçıq oña varmaya istemeyip. Qardaşını alıp evden qaçqan. Qaçqanlar, qaçqanlar, ormana varıp yetkenler. Qardaşı susağan. Onda teşit ormandaqı ayvanlarnıñ yizleri içinde suvlar toplanğan eken. Bir danesini körsetken, Tata, a bu yizden suv içeyimmi? dep, tatası, Yoq, kadem, içme, soñ sen sığıra aylanırsıñ, degen. Daa birsini körsetken, Yoq, kadem, içme, sen qaşqır olursıñ, degen. O bala, oğlançıq, pek suvsağan. Tatasından soramayıp, eçkicigin yizinden suv içken. İ eçkicige aylanğan qalğan. Bular endi ormanda yüre ekenler, bayın oğlu avlanmaya çıqqan öz adamlarından. Körgenler buları, o qız pek dülber eken, onı begengen, begengen, evlerine alıp kelip, ona soñ evlengen. O bayın azbarında daa cadı qarı da bar eken, onıñ qızı bar eken. O cadı qarı pek istegen özüniñ qızını şu bayın oğluna vermeye. Soñ bu qızçıyı aldatıp, yür salıncaqta salınayıq degen, alıp kitken onı, salıncaqta sallanğanda, onıñ yanından balaban suv aqıp keçe eken. İtergen yibergen bu qızçıyı suva. Qız suva tüşkende onı bir balıq yutqan. Onı episini bu eçkicik körip tura eken. Eve soñ ağlay-ağlay qaytıp kelgen. Qanı, menim hatınım anda kitti, dese, o cadı qarı bir kesek yalan laflar uydurğan. Özüniñ qızını, mına bu seniñ hatınıñ, dep, oña körsetken. O aytqan, yoq, menim hatınıma bu oqşamay, dese de, yoq, bu, dep zorlanğan. Endi olar yatqanlarında bu eçkicik kele eken ayaq ucuna, bu eniştemin ayağı, dip, dep boynuzlarından ayağını azçıq türte eken. Keçe eken bu yana, bu cadı qarınıñ qızınıñ ayağı dıq etip qattıca ura eken onıñ ayağına. Bunı bilgen soñ cadı qarı, qızı anasına aytqan, cadı qarı bu eçkicikten qutulmaya istep, aytqan, Qızım ayta, a bu eçkiciyi soyıp, yüregini verseñ, o baştaqı kibik olacaqken, tüzenecekken, dey eken. Soñ eniştesi, olmasa soyayım, dep, başlağan pıçaqlarını qayramaya. Bu eçkicik onı körip, aytqan, Enişte, enişte, yiberiñ meni, şu suv boyu barıp, azçıq otlanıp keleyim, degen. Soñ yibergen. O kitken, varğan suv boyu başına, aytqan, Eniştem pıçaq qayradı, boğazçığıma tağladı. Han oğlu, han qızı, napayım tatacıyım? Cadı qarı soy dedi, yüreçigini ber dedi. Han oğlu, han tizinden napayım tataçığım? degen. Soñ balığın içinden tatası İterdi, yiberdi cadı qarı, Qaptı, yuttı bir balıq. Özüm balıq içinde, Saçım balıq tişinde. Han oğlu han tizinden Napayım kadeçigim, degen. O künü keçken, onı soymağan eniştesi. Ekinci künü de üle keçken. Üçünci künü kene aytsa, kene eçkicik yalı boyuna varıp, otçıq aşamaya istegenini aytqan. Neçün bu er künü kite uyana men bile aytsam, ne bar eken bunda, artından kiteyim de, diñlep baqayım, degen. Eçkicik kitken, artından eniştesi kitken. O varğan yalı boyuna kene suv içine baqıp, özüni yırını aytqan. Eniştem pıçaq qayradı, Boğazçığıma tañladı. Cadı harı soy dedi, Yüreçigini ver dedi. Han oğlu han tizinden, Napayım tataçığım, degen. Bu yandan tatası iterdi, yiberdi, Cadı harı qaptı, yuttı bir balıq. Özüm balıq içinde, Saçım balıq tişinde. Han oğlu han tizinden, Napayım kardeçigim, degen. Bunı işitken eniştesi şaşqan. Çıqqan unda otlar artından kelgen eçkicik yanına, kene bir kere yırlaçı, degen. Eçkicik kene bir kere yırlağan. U yandan kene tatasınıñ sesi işitilgen. Soñ bu eniştesi bilgen ne olğanını. Varğan, unda dalğıcıları alıp kelgen, olar suv tübüne dalğanlar. İ u balığı tutıp çıqqanlar yalığa, onı kesip, içinden onıñ tatasını çıqarğanlar. Soñ olğan şeyi episini o aytıp bergen özüniñ ömür arqardaşına. O cadıharıyı tutıp, 40 dene köpegin quyruğına baylağan da, aydağan köpekleri çöle. Soñ o episi parça-kesek etip bölünip, cadıharıdan qutulğanlar. Laqaplar, misal içün, menim qarbam arabalara köpçek yasağan. Onıñ içün onıñ laqabı Köpçek, Köpçekçi Abdulla olğan. Bir adam kuznes eken, oña Kuznes Asan dey ekenler. Bir dane adam pek fena Atik ekenmi, deyim, ne deyim, onıñ adı Ali eken, Bandit Ali dey ekenler. Bir dane adam adamlar ortasında istegen aytmaya şu diregin çokırını parçalap aldım demeye istegen, çokır demeyip çakor degen. Oña qoyğanlar Çakor degen ad, laqap. Bir danesi sarışın eken, közleri de kök eken. Bu çiy dep, oña Çika degen laqap qoyğanlar. Avlejne işte evel zamanda bütün episi çoq adamlarnıñ laqapları olğan. Nasıl atalar sözlerini bilesiñiz? Atalar sözleri bile tüşünip baqsañ, pek fena teren manalıdır. Misal içün, Taşla ardıña, çıqar ögüñe. Yahşılıq yap da deñize bıraq, bir kün ola ögüñe çıqar. Azı qarar, çoqu zarar. Töşegiñe baqıp ayağıñı uzat. Yahşı at arpasını arttırır, yaramay at, qamcısını. Qaş qoyacam dep köz çıqarğan. Bir qıza quda kele eken. Kelgenler qudalar, baqsalar, qızıñ bir közü qıyış eken. Onı nasıl etip aytmaya bilmeyip, aytqanlar, Vay, qızım, peçkañız qıyış eken de, üstünde turğan qazan qıyış tura, degen. Qız aytqan, Peçkamız qıyış olsa da, tütüni doğru çıqsın, degen. Baqsa, körseler, pek aqıllı qız eken. Onı soñ kelin etip alğanlar.